Hi children, now we are going to study the words that use g sound. හොඳයි දුවේ පුතේ, දැන් අපි g හඬ භාවිතා කරන වචන ඉගෙන ගනිමු. G says g for goat. G for goat. Goat කියන්නේ එළුවා. G says g for girl. G girl. Girl කියන්නේ ගැහැණු ළමයා. G says g for grass. G grass. Grass තනකොළ. And G says g for globe. G globe. Globe කියන්නේ ලෝක ගෝලය. G says g for grapes. G grapes. Grapes කියන්නේ මිදි.